Hitabang phat pha houbung mipi toh iman khom theinau chunga hin, houbung mite ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau sun pha chibai kahin peuve. Pathen in nabonchakeiyin phatthei naboh tauhen. Khat le khat ikoma ho ga chibai utin, kei sangin nang naphai ga tiu tile. Kei sangin nang naphai. Kipa me. Insunga jong hitia chu iman ji diu ahi. Eiho hi insunga kina nom jiuvin. Kei nei kilo leu chun naphat soh kei diu. Hichu hilou ding ahi. Na, kei sangin nang napha e. Na. Nute ho, pate ho jong ichateu ahung phat thim ahile, kei eikilo ahi kiti. Amit mo thim, nanu nalo ahi mo. Anu, napa nalo ahi chu boi. Ahijongle, Pathen thangvah umin Bible chang mun khat simin kating. Saupi jong seiding jong itounau sot tan, kiphat lam umin. Khatvei sunsun ikimuto ahi jeh in la chomcha seiding jong pamai kasa kit in. Ahijongle ithoh jou hamham a nathoh mai jou hitin. Tulai hi ipi lam, ipi lam hijongle asaote hi ache tapon. Imalam jousea tulai hi achomte bou che ahi. Achomte phat kichai te, alumte phat hung kit ga. Hia hi. Tuni sun hin tilkhouna thu a, houbung mite Bible mun khat kahin sim nom e. Khanglai ho dinga jong, nu le pa dinga jong, ibonchauva ikitilkhou khomnau hi dingin kahin sei nom e. KWS Shillong hi inampi uva dinga nampi khompi houbung khat nahiuvin. Pathen jal a inam uva kineppi um tahtah ngen, Pakai jal in na umkhom un. Hihin kineppi na um lheh jeng un. Ahinla, athupi ngen ngen umkhom kati man a, kithupisah vang nabol lou diu kanom e. Tulai hi, mi bang kaloi na thupi e tile, athupi na kahung kithupisah be kit le, keiho dinga hi hou ngam umlou tam jin na. Mi thupi tahtah ho kineosah tah Pakai anga le, tengle hinkho Pathen anga, milen ho Pakai anga neocha cha na um thei pau hin, keiho milham ho a dingin nasatah a lhagao lam le tahsa lam a dinga kihilna phatah in kamu in. Tuchung chate koma kana phah poh khat chu ken mi jouse kahepon. Hichu kei hi koima hetkham jong kahipon, ken mi jong kahetam pon. I society uva ochat um kasah phabep kana sei in ahi, chate koma. Ochat um kasah ho chu, amel jong hoi, lekha jong them, officer jong hikit nalai, hiche bana in jong incheng, aban kit na hichen phattheina pe, Pathen anga nem deh deh a um thei ho hi ochat um kasai ti kana sei hi. 2013 kum a September lha chu KBC Centre Church, New Lambulane ten eina kouvun revival program a. Altar call a mipi lah a kona mitlhi pumpum a Pakai kahung e ti ho lah a chun, mi tampi hung jongle kaga het thei ka ochat tah khat chu Pu Paotinmang teni nupa, Pu Pidoungel teni nupa, chule Pu Christopher Inneipi, mantah tah tah mitlhi puma atouna muna Pakai kahung e tia Pathen maicham ahin bel chun, achaini a maicham eikou uva ken Pu Paotinmang koma kasei chu, Uma, kahin otcha e, kati ahile, Ei, Elun, kei tulai Pathen natong ho bou ka otcha e, ati chu. Nasei chu kanom ahi uva ken nang ka otchatna um e kati, iti dan inem? Nang ka otchatna number one, namel ahoi jin. Na, Pu Paotinmang hu mi melhoi chu. Anina a, na khamin lekha na themin. Athumna officer khat nahin. Alina a koima otcha louvin na inchengin. Angana a hijouse hichen phattheina eipepau, napepa, Pathen anga naji toh Pakai kahungin ati thei hi. Kavet tengle kahin otcha lheh e kati. Na, amel jong hoi, lekha jong them, officer jong hija, in jong inchenga, Pakai anga jong mitlhi puma Pakai anga bel thei kavet tengle loupi kasa ahi chu. Eimite tamjo hi hoimo toh. Ahoimona kaga kingolsah. Ahoimo toh. Kingolsah toh. Alekha themmo toh. Ga vaicha bilbel. Achuna kah a Pathen jong hekit lou nalai. Hiche ho tah hi apen a peng lou hile tile la peng chai gam ta. Chuchu kasei. Hitia pen sang chun, vohcha hile chun aphachom joi. Hiche ho chu anu le apan avah sanga. Vohcha hile, a inkoten kum khat vah le, alhom pen a tu nga beh phan. Joh leu 20,000 beh choh ding. Washing machine khat kichoh le tong joh ahi. Atua hi vohcha sanga manlhom, eimi tam ahi. Pathen in eingaidam intin. Pathen semsa chu kagel neo ahipon, Pathen helou ho lungset a umdan, pohnat a umdan kasei thu ahi na. Kangaito tengle. Tuchungin chate, Pathen ngailutna hetna, nu le pa ngailutna jong ageldoh a, chate, mitlhi puma atounau muna, Pathen anga akilhat naute kamu laiyin loupi kasa. He nu le he pate, itaonau, nataona jal a, Pathen in chanu athah, chapa athah, ana mukha ho, ana changkha ho, avangpha ahi maje. Hichun, hochat um kasah, kahin sei hi, adang tamtah aume. Hijongle laichen chun ngang kating. Bible chang, Psalm number 37 na. Psalm number 37, chang 1 na kipat in, chang 5 chen gei hin sim inge kati. Ipu David Labo. Psalm number 37 na, chang 1 na pat na, chang 5 chen gei. Athupi ahin migiloute chenmun detlou ti akijih in ahi. Hin sim tang katile. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Ajeh chu amaho khuhampa banga goplha loi diu. Hamhing na-eng banga pullha a gop loi ding ahi. Chang 3 chu tuni jingkah kasei nom pen chu ahi. Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin atin, lungmonga na um ding ahi. Chang 4. Pakai a kipah thanomin, chutile aman na lungthima na deichan na pe ding ahi. Na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaiyin, aman ima jouse na bolpeh nante. Pathen in athu isim doh u chu, achate eiho jouse alungdei lama gapha sopi be din phatthei eibohpeh tauhen. Houbung mite ho, i Bible chang simnau chu ivet na hile, tulai igam hi kavet tengle, nu le pate, igam Christian dinmun ivet tengle, ECS Center Kual lapi a aman u hi kalunga aging ging jeng tulai. Pakai hin ve kagamsung u, nacha kahi nau a langdoh jou tapoi. Kamel u jong amol gam tai ati ham na. Manlutah hin kho neipeh u. Gamsa bang bep kasoh gam tauve ati hi tulai igam uva. I gam Christian dinmun ka vet teng le, ka lunga hiche hi alang, alang jing in. Chate kem i bol un. He nu le he pa te, chate kem i bol un. Nu le pa te lhagao lam dinmun ichan i phah jing na um ti i kivet phat jing u ka nom in. Tulai i gam Christian i vet le pa jouse Christian mipa, nu jouse Christian minu, chate Christian khangdong tengin i gop le Christian family, Christian insung i hi lai uva i Christian na uvam ti jong vet thah kit ka nom in. Houbung ho jong hi i vet teng le lhagao a limbut gam ta lou. Lhagao mite lam la hing tah tah, la ngei tah tah, ei sempeh ho jong i sah lih gam u hi tai ka ti. KWS Shillong na la sah u jong ka ngai le, kilhimna dinga pha chu, alulhu dinga kisuh a chu. La jong hi themkhat gang dom dom, hal dom dom a sao te. Atah tah ka ta. Hal dom dom a sao te. Tuni bon chu anop ni pen dom jong hi di hi ana. Anop ni pen a chu tina alai le. Evangelist Tongjang ka pu te Chonghang te lenkhom ati bep khe dan a. Tongjang toh khomun nom a kem ka nei lhon a ahile, ka pu te Chonghang te na la sah, na la sah u hi. Hicha hi ipi revival um di, ati. An tho. O loupi pen na sah ve ta. O. Loupi pen. Hallelujah, na ti ve. O, na ti kah uva chu khomun nom a kona jangnoi a ka che le, i hung kile kile loupi na na ti nalai. Hicha chu ipi revival um da ham ati chu. Dih tho e. Hata i homin la hing tah tah Pathen miten eina sempeh ho, i vangphat u chu eimite hi. Lhagao mi masate ina nei uva. Ahilou le, lhagao a mit hah masa pu le pa te ina nei ho. Amit ana mu sao jiuva la hing tah tah ana nei ho, ana semdoh ho hi. Tu eiho khang hi i vangphat u hi chu. Pathen thangvah men na. La hing tamtah i nei. Ahivanga i la sah ho i vet le, la hing jouse kisa lih gam ta. Min, o loupi pen, hallelujah, ka vachoi di, Emmanuel, ati le mi nom a chu dam jong dam ahi chu. Ai, don, o loupi pen, hallelujah. Pung jong ipi da lai ta khai jong na ngai. Ka vachoi di, Emmanuel, houin jong neo jep ta ho. Ala chu o loupi pen hi a. Ahivang i umchan chu vel houin sah phat ding ngaito chu. Kipana mong mong um thei talou chu kati. Thinglhang langa khu houbung jam khat i sah ahile, o loupi pen i sah kah a, thali chang ana kitep doh chu nupi ho. Jing le kei lou va kon i ti. La sah sunga mi li chang ana tep. Chuchu kidamna um thei lou, kipana um thei lou. Min o loupi pen, hallelujah, ka vachoi ji, Emmanuel, vachoina le lalna jouse tonsot in nang ahi ji, hallelujah, ati a le, min lhagao lama muna nei chu. I lan adoi chu aloupi pen chu Pathen chu. Hilou na. Eiho hi aloupi, i la sah u chu aloupi pen chu hina. Ahivang i lungthim a aloupi pen jong Pathen kipe lou chu o. Abang khat loi chu o, ala o loupi pen asah vanga, alungthim a hisap dimset chu. 5650 ana gom gom jeng. Alungthim a kati. Na. Aloupi pen Pathen chang lou ahi chu. Naote, chate ho. Pakai vahchoi thase hih uvin bou. Na khangdong hinkhoa Pathen na vahchoi uva ahile, Pathen khangdong tamtah lah a vahchoi a na umsah diu ahi. Hallelujah. Na khangdong hinkhoa Pathen number one a na koi uva ahile, Pathen khangdong tamtah lah number one a nahin koi thotho ding ahi. Pathen suhloupi hi jachatnan nei hih in lang. Pathen min in nachoisang pou le Pathen namin hi vannoiya choisang ding. Hallelujah. Pathen suhloupi te Pathen in asuhloupi lou koima kahepon. Pathen min domsang te Pathen in asuhnem koima kahepon. Pathen min suhloupi sanga eima kisuhloupi gotna lama mi tamtah hi mi lah a hetphah louva um gam ahitai. Ein khangdong ho, na lekha simnauva bol, ahilouleh na training bolnauva, na interview bolna, ahilouleh ipi hijongle nabol, natohna jouse hin Pathen suhloupina ding bol. Naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu hi na Pathen loupina ding jeng bol. Phulahna dingin lekha sim. Ei noise khat kamit doh teng aneh tui de ti jong ahi. Pathen loupina dingin bol ta. Pathen in nasuhloupi ding. Hilou na. Ichateu isem u jong hi Pathen loupina dingin sem ute. Ichateu idop u jong Pathen loupina dingin dom u hite. I insung isem u jong hi Pathen loupi kiphondohna dingin insung inchen sem ute. Chutile Pathen in i insung hi, insung tamtah lah eidop thotho diu Pathen thangvah in. Nahoina hi Pathen jepnan mangin. Nahatna hi Pakai min suhloupinan mang. Ale, langchen chu ngang katin. I Bible simnau chu vetna hile, migilou te jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Vannoi leiset i vetna hile, midih te phatthei chan jeh in, sorry, migilou te phatthei chan jeh in, midih tamtah alungkham in ahi. Leiset chung navet uva ahile, Pathen dihtah nei, nang le kei Christian sangin, non-Christian iti ho tamtah, building asang jon acheng un, jeep le car hoi jon anei un, dam jong adam thei jouvin, hoi jong ahoi thei jouve ti ding tamtah um chu la na. Abang khat loi society i vetna hile, apa jong agu a don don jing, anu jong agu a ju ju jing, achate jong ichom hilou. Hiche te tah hi phatthei achan tau le, itile pul in athat chai ta diuve o, ta i ngal le, i ngal le. Hiche te pi chu hung dam thei uvin tin, hung san hul hul uvin tin. Atohna lam la hung lolhing ve to o. Na. Aumchan i vet le Pathen phatthei boh dinga tahsan umlou pi chu. Ahivanga atoh lam lama hung phatthei uvin tin. Avohchau jong aso le achal ngen, achal ngen 16 cheng hung so kit in tin. Achan tui thah le 30 cheng gangtah in thadoh kit in. Na. Alangkhat a apau jong Pathen a kingai hit hit te. Anu jong i vet le tao ngi ngi jeng Pakai a. O khai achate i vet le chite tah hi lunglhai lhai um e. Phatthei achan lou le koi chang dam iti te pi chu hung veise lhem lhum uvin tin. Hung kon thim lhem lhum uvin tin. Nat gol hung jousen. Amasapen amau chu hung phau jijin tin. Marup phau masapen dan in. Nat gol hung kitol jousen pha masapen kit ve to. Datmo um e. Ahivang datmo hi. Migilou te Pathen phatthei boh hi. Ipi dinga Pathen migilou te phatthei boh ham tile he nu le, he pa te, houbung mite. Pathen in migilou te ipi dinga phatthei boh ham tile number one, i Pathen u hi Pathen dih ahi jeh hi. Hallelujah. Ipi dinga Pathen dih hita kasei ngam ham? I Pathen u hi Pathen dih ahi jeh a, migilou jong phatthei aboh a, midih jong phatthei. Ve tang o. Pathen in migilou jong phatthei aboh hi, Pathen dih ahi kati chu. Migilou chunga go jong aga jusah a, midih ho chunga jong go jong aga jusah a. Na. Ani nia chu ama sem hi a, angailutna kibang ahi. Hallelujah. Kei Pathen hi popo leng, ju hung kham a, "Ko ba?" in to khu. Amai kale hi pi. Naha lou tu chun ba ve. Akeng hi lang ka ngahsah, amai lang ka ngahsah. Tu chun che tang kati. Ahi chu kei migilou pa lunggel hi chu. Kei chu chu phat nalai chu nang hile chun na meh jot ding. Atah tah kati. Pathen in hiche apeng gilouva jong jong pa, gucha chapa, ahilouva ahile kham kham pa, Pathen don louva aning anom a um um pa jong Pathen phatthei aboh hi, i Pathen u hi Pathen dih ahi. I gel theina u kasei dan chu. Pathen in mi gilou pi tai phatthei eina boh lou hile a anga ding jou ding khatcha akium poi. Hia chu la sempa, kana chonna bang tah a, nei le thuh ding hile chun, kagu kacha le katahsa jouse chipsoh tante, hem le thal kaneh kadon jouse thina thei je. Tun vang kahe chen tai nei ngailutna ati chu na. Pu Manglun la sem hilou ham na. Nungah khat in, o, mun khat a hung pengthah a, chilai hi achaina testimony seina a hung dingdoh a, hiche lai hi vel li jen jen apan in asalha jou poi, asalha jou poi. Tah in sahna chang chu apha teng le apum a mitlhi na chu. Kachonna bang tah a, eina lethuh ding hile chun, kagu kachang hong chipsoh tante. He nu le he pa te, chule nungah gollhang houbung mite ho. Pathen in migilou phatthei boh hi number one, i Pathen, i Pathen dih ahi ji ahi. Number two, Pathen in migilou te phatthei boh hi akouna ahi. Phattheina a chu akou ahi. Number three, Pathen migilou phatthei aboh hi akhongai sotna ahi. Anga. Ajeh chu phattheina akou a. Ahetlou le hamsetna kou mo jong hi dehlou chu a. Khut kikim, keng kikim a akou a, anahsah mo le khut boh a jong akou mo hilou pi. Keng boh a akou mo jong hilou, mitchotna akou mo jong hi dehlou na. Ahijongle migilou te phatthei chang e. Ahivangin migilou te phatthei chan Bible chu ivet le hampa tah tekah chu asot poi tina ahi. Hilou ham na. Migilou te phatthei chan hi asot poi. Ajeh chu mo chu hampa banga goplha loi diu. Ham hingna eng banga pullha gop loi ding ahi ve ti chu la. Hampa hi March, April teng le ahung dondoh jiuvin. October, September, October lam teng le akum suh kit ji tauvin ahi. Hampa hi aphatthei chan akhan hi asot poi. Chomlou kah ahung khangdoh a, chomlou kah amangthah kit tina hilou na. Hia chu migilou phatthei chan kiti jong hi asot poi tina ahi. Hilang chu chen chu ngang kati. Kathupi chu kahung lut nom tai. Tunia tilkhouna thu a tuni suna kasei nom pen chu houbung mite, Pakai a kingaijin thilpha bol in. Na, Pakai kingaijin thilpha bol in. Houbung sunga hi koi kipah pen em? Pakai a kingai a thilpha bol minu houbung sunga hi kipah pen ahi chu. Dihna. Insunga koi ham akipah pen? Insunga dinga thilpha boldoh pam penpen chun insung nom asah ji. Insunga me tui lou ji a, kiphin phin jeng ho koi ho ham? Khatvei cha me hin chokha lou ho ahive. Me hol ho khu me ji a phun kha lou chu. Ahol kha lou ho. Nia thim me kasei dan. Houbung sunga jong hi koi ham akipah lou pen ho? Houbunga thilpha bol lhom penpen chu houbung sunga kipah lou pen hi ji. Pakai a kingaijin thilpha bol. Chutile gamsunga chengin atin lungmonga na um ding ati chu. Nu le pa te, mihem hi gah ve te. I in nop mana kikimo pa ahipon. I von i ahoi mana kikimo pa ahipon. Mihem lungthim hi ipin akipasah a, ipin asuhthanom am ti ivet nai le, agu a thilse bolte agu in alungkham un. Lhangphong a thilse bolte lhangphong in alungkham ui. Agu a thilpha bolte agu a kipah uva, lhangphong a hung kipah uva. Lhangphong a thilpha bolte lhangphong a hung kipah uva, agu a jong kipah kit. Amen. Koimacha hetlouva thilse nabol le, koimacha hetlouva nalungkham jeng. Dihna. Leiset chunga tulai koi ham alungmong? Vannoi leiset a ivet a alungmong kiti koi ham ti kavet le, Manchah pha pha nei man a mi lungmong jong ahi ding ahi. Manchah pha pha nei jeh a mi lungmong hile, sepai ho khu lungmong ding. Tai sepai ho khu ve leu chun, manchah puma hung doh niu le, ti lep lup jing le. Manchah choi lou niu le lungmong tah um. Nati lou na. Manchah choi lou niu le lungmong tah um. Vannoi leiset a hi manchah pha nei man a mi lungmong am kati le, alung among e. Koi ham lungmong pen, Pakai a kingai a thilpha bol minu. Pakai kingai a thilpha bol mipa alungmong pen. Pengthah jong le hen, houbung mite. Mi hi pengthah jong le, ka pengthah tai ti jong le, thilpha nabol lou le, nalung jong mong lou, nakipana jong lhasam ahi. Dia. Eimite tulai Pakai a kipa sang uva. I kipa nau len pen hi ka vet le. Eiho kho le mi kho khat ground a ball apeh uva. Eiho kho na khum le. Chuni a kipana vang khon nasa e o. Goal! Goal! Ka keng anai ti ho jong kichom thotho. Mi kiha chop val a, akoma ho mi sukha. Akoma na val behseh nang jong. Chuti lom lom a til. Hoiya ka val dong hi bang ka kipah a til. Houbung a hi, tulai houbung a hi, khut beng ngap chang kium lou ta. Kipana lhom behseh ta. Ground pam a vang chu, ke jong le kibeng nalai ve. Hi kipa dan dan. Ground pam a kipa lou ding kati ahi he kasei chu. Pakai a jong kipa ding kati na, hina kasei lou na pen chu. Tulai houbung a khut beng dinga koi ngan se vai. Kum 8 na lha noi lang sese khut beng da kikoi. Lamka hon a chapang ho kama, chapang ho khut beng ta, khut beng ta. Beng in, beng in ati uva, ati ho chu na beh kit lou hi chu lungdon um da. Houbung a khut beng dinga koi ho hi, kum 8 na lha noi lang ho hi mo pu sa. Adang ho ahi jotpi a kikhen be bang. Chat thei lou. I Pakai a dinga i khut te chat mo a um a. Ei a dinga chat thei a, i Pakai a dinga a chat thei lou hi gel. Vete, vete. Kipengthah soh kei ta. Christa jal a Pathen thangvah hen na. Pathen chate hi a ahile. Pengthah ta. Rapture hung lhun in agel le, ipi dinga na kipa ji lou ham. Pakai toh kimuto na gel le kipa. Nu teng da, he nu na pengthah ta em ati le. Lun, so ana ka pengthah ta. Amo mo nga ahile. Rapture hung lhung le, van gam na lut mong mong na de o, ita le. Ka he he lun, i vangphat le ipi dang kilut da de. Na pengthah tam ti le so na pengthah kisei in tin. Van gam na lut mong mong ni na o ti le i vangphat le kilut nan. Vang a vet go ni. Vang si le chun ipi ti di ta. Vang ve go tam ta. Tuni hin, Pakai a, pengthah jong le chun na Pathen cha khat in, na bol ding na bol lou va ahile, na kipa lou de kati nei chu kasei pe. Tuna hi o, thil khat ga sei nge. Kei ka neo lai in ka nu ana thi tan, ei hinga ka nu hi ana thi tan. Kho ka het thei til ka mang tabang in ka he in. Ka let jouvun nu a thah ka nei jouvin. Ka ucha va Pathen na ka toh u. Ka nao chun ana het diu ahi. David Chongloi. Chomkhat Shillong a um tun Mizoram a um in. Missionary a. Ahile, ka nao tu hi missionary ahin, kei chunga pa pastor ahin, kei evangelist kahi, ka pa jong pastor ahin, a pension ta. Ka pa toh, ka ucha va, ka nao toh, ka u toh, ka ucha va le, ka pa toh Pathen na ka toh thei nau hi. Ei hinga ka nu um ta hih jong le, ei taopi nu ka nei jal le, ei na khoukhah nu ka nei jal u hi, Pathen ka thangvah e. Ka nu koma ka sei chu, he nu, ei hinga nu nei ta hih jong le veng kiho vang. Ei taopi nu nang ka nei u le, ei khoukhah nang ka nei jeh uva, ka ucha va Pathen na ka toh thei kati. Ka kipah e kati. Ahile ka seinom pen chu ipi ham tile, ka nu a kona ka nao, chu ka nu thah a kona, ahung ma, nao amasa pen hi neo nalai. Kei ka don ding. Ahile nao don a ka pan. Ka nu le ka pa lou kon. Boi. Nanao phatecha chan ana don in lang tuni. Kanu chun, nilhah lang teng le, bu nana hon ding ta anchang te tohsa akoi. Me jong chu ahon ding kham chu achom a alahdoh. Malcha jong alahdoh, chi jong alahdoh. Kalhah khel louna dinga. Tui jong hichen nasun ding, nao phaten ana don ding. Kapa hin nakondoh kona, nanu sei chu nahetna chu nata hi. Nanao phaten ana don, sei nangai lou vai le, kahung lhun teng le, mol naneh ding. Mithai neh ding chu thanop ma, mol neh ding chu ngap le lum tho chu. Ahile, apotdoh doh lou jong lhung hon nailou. Akondoh doh lhon ahi. Kaloi mi ni hung vahlut. Sakhaopi lentah hi, saili chang ahin pu lhon. Gophel thum ahin choi lhon. Mi ni hung hon. Ada chu kei jong hin kei hon chu. Ahung lut hon chu. Hung o vacha kakap mo te ta. Chu kei tuna naodona kanu le kapan eingansi chu kati khatvei chu kasei na. Nao kadon chu o kati. Sorry ve to. No, ka insah u chu lingna um in ta chu vacha um ji chu. I kakap diu. Agophel kinei lou vai kati. Kati thum kan cha hin namu lou nangai. Asaili chang, achang kinei lou va kati le, i kihop diu chu le tamtah kahin pu hon. I kakap diu, i kap lhah lhah le naho ina, i kigo diu he. Kigo ding chan geiya kahung kinop to phat nauva chu. Avacha kimu nailou. Ago ding geiya kahung kihou lhah u ta chu. Akiho ina kakigo diu hi kit nalai. Ana va e ta kei. Ahile che ta hi diu. Ahile kanao ilo diu jong kati. Anam na ve to. I hung pai diu ta ti le. Kakihop va kaching. Avachang chu i kap khel le tou thim beh beh le ipi jong kivah mang dam. I ga doi le alen le. Iti ka gamla tah kana phah hom kahet lou. Khatcha la kikap lha lou. Agona ding jong kisei chai ta. Khatcha kikap lha mong mong ta le. Kahung khahdoh phut chu. Kahung khahdoh kavet le nisa lhum kon le. Henu kanao kan. Che o, che o, na che to. Na nao ngen ngen na se ati in. Nang la a kona kichat ta a in, ahi chu kanu le kapa in chu hung lhung ding tam ti kagel le, kati jai. Nang la a kona ol ol a khosung kahin gep lut. Kang khon khon a ka lut. Khosung kahung lut le, kaloi te khat. I, napan na, mol khat choi in tin hol le le jing hin tikit di. Aha e, khat te ho. Kiphalam ta na na kho kihung nai pan pa chu. Napan mol achoi na hol. I mai mon de in, in kilhung. Ka in u chu gamla tah jong hilou chu. Kiche lut ngam talou. Ka gep ol ol a. Che lou di jong la. Nisa jong hum lha pai di ta. Kinung le di jong na la. Kicha kit ta. Kapan, kaneo vam, thi tula eijep kahet chu chu hi. In kilhung thei mong mong talou. Ka kichat chu, kapa kimu ngam talou, kanu kimu ngam talou. Ol ol a kache, kache le. In mu phat ni hung tau ta. Apot ta le, padi a mola ta. Khat te ho chini kimuto chu aha bou ve. Eijep masanga kaka ta chu. Hichu kika masat lou le ha bol di. Tunin kasei nom chu ipi ham ti chu khat hi. Ajinga hi hiti mama chu nao toh eidalha. Kapan, tuni vang sei na ngai lou le. Nanu sei na ngai lou le jan hi asang khoh che. Ajan hi kithoh khop set hi jeh a chu kisumil thei ta. Kaloi ho hung kit u ta. Vacha kap di kigo di sei vang kadon ta. Kanu le kapa mi ajan hi kithoh khop set hi pha tuni vang bol tete ngai tai ta. Apotdoh doh lou jong lhung hon hih lai ve ta. Tui bel kakiman a tui kakhai ta. Bel jouse kasun dimset. Kong ho gei gei a kasun. Khon ho jong kasun dimset. Ami jan hi kithoh khop set hi phat a chun. Tui akikoina thei jouse kasun dimset. Kakhai mi, thinglhang a mi tui long tam ahin tin, chom kakikhai dim ta. Mei kati, tui kakhai dim na mei kati pan. Bu kahon. Ka hon min le ka vet le nisa nai sai na. Sun jong hilou lai. In ka lut sia themkhat khat me chu ka ga tep. Neo lai a bu kihon chu na he na chu. I lut sia kitep ma hi chu. Nilhah langa chu themcha khat de. Bu ka hon min so kei. Tui ka khai dimset. Abana bol ding lou phat na insung ka jut kit, chi pe lhung in ti ka jut val set. Chi jou a leitol ka thi. Chini vang chu o, abona ka bol chai so kei vang a chu ni sang nai sai. Ahi vang a chu ka thanop dan chu ipi ham tile chini a chu. Ka jut chai chai ka hung lhai doh in chin lou lampi chu ka vet na. Asa hung gei hon ta ve. Ka pen thah jou va hin o, hichi ka um chan hi kahin kigel doh khat ma chu. Nikhat hi ka lung ka gel. Ka neo lai a ka nu le ka pan ei dalhah dinga o boi. Keini louva ka chini na naopate na don ding, hichi chi na bol ding ti asei. Bol lou hela ka na um ni chun, ka nu le ka pa nilhah a hung vailhun a kimuto ding chu ka gel le, ka dip cha chu. Kimu ngam lou chu. Ne thim u ka sei dan chu. Ajinga bol dinga asei sei sei ka na bol ni chun. Ka nu chu hung lhung loi le, ka pa hung lhung loi le ka ti chu. Ka nu toh ka pa toh kimuto ding chu ka chuti nga lel jing chu. Ne thim a ka sei dan chu. Ipi dinga pengthah tah a Pakai, houin kai ding na thanom ji lou o. Ipi dinga a anga tao ding na ngap lel ji o. Ipi dinga avahchoi la sah ding na thanom ji lou. Ipi dinga Pakai hung kal nga lel lou na hi ji o. Rapture hung lhun in na gel le na kihol lel ji a. Ipi dinga Pakai houin a jong kipah lou tah a na um ji o. A anga, ahi chu aman, keima nangho ding mun sema che ding kahi. Keima kahung kit nangho kahung pui ding nahiu ti, tia seipa Pakai chun. Ahung kit kah hi achate leiset a mo um ding eikoi pouvin, mopohna lentah eikoipeh u. Amen. Pakai a kingai in thilpha bol in. Houbung jong ka ve nai le, pate ho, lamkai ho. Sum hao man in houbung a revival um he. Sum tamtah khol man a houbung a revival um ding hile. KWS Shillong jong hi revival kipatna loi nahi ding ta. Helunin i sum khol u het ham nati mai thei hi. Ka het lou pi. Phai a houbung khat a ka sei, eiho church khat a ka sei. Houbung mite, ahi chu ka lhun lhun a, hitia sei chu, lamka o, oi Pu Helun, olmo ho o. Na du du sei o. Houbung vaicha lou pi chu. Tuni tah tah chu bank a, lakh 10 le lakh 5, tuni tah tah chu aga koi u hi lamkai ho. Adang kikoi sa jong tama tam hi. Na du du sei. U chu ngai ka du du sei a hung kai pon. Ngailutna jal a na bol nom chen bol un. Kei ka du du sei ding ka hung he ka ta ka ga tot chu. Ahinla, ka sei go chu la kan sah uva, chu banga houbung sum ahao pen a kisei te la kan sah u le. O loupi pen ka sah u le. O loupi pen. Hallelujah. Vahchoi. Achat chat vetna um ti bang. Chat bang chat na. Ka vetna le ka lungthim atoh kha behseh in tin. Ahipoi, houbung mite. Ken na kom a thil khat ka he. Tunin houbung a sum tampi khol jeh a revival hung ding hile. Nangho church hi, amaho koma ka sei, i church hi, i gam uva revival kipatna hi ding ahitai. Khol hih uvin ka ti poi. Ahile ka sei nom khat aume. Ngai temu te, tahsan chate. Sum tampi khol man a revival hung ponte. Amavang Pathen chate. Tuna i nei kham ho hi Pakai a kingai a, thilpha bolna i nei teng ule, i houbung uva revival um tan ti ka ti. Hallelujah. Houbung chairman pa atouna a akap in. Kikhen in ei ngong koi jin, thu ka sei jin, ei ngong koi in. Helun, ka kipah e boi, ka kipah e ti. He pa, kei jong ka kipah e. Sum tampi khol jeh a revival hung ding le, nangho houbung a revival kipan ding i gam uva ka ti. Ahinla tunin ve, tamtah khol jeh a revival hung ding ahipon. Amavang i nei kham teu hi Pakai a kingai a, thilpha bolna iman teng uleh, ihoubung uva kipana um intin, revival lhung ding ahi kati. Hilou na. Mi hi tahsa nei le gou ahao mana kimopa jong hi leiset chung ve ti mu. Leiset chunga hao jeh a mi kipah penpen jing ding hile, akipah penpen ho hi building dan 10 a cheng ho hi lam ni lhup lam khovah uvin tin na. Dan 5 a cheng ho ol lam jep un tin, dan 2 a cheng ol lam jep un, dan 1 a hi ha chat thim hiu hiu uvin tin, adan neilou ho lou hi chat ngam talou. Na. Kasei nom chu mihem kiti ka inkote. Building san man le nei le gou tam mana mihem hi kipah jeng le lungmong jeng ahipon. Leiset chunga akipah penpen te kavet le, thilpha bol te bou akipah pen un. Alungmong pen te kavet le Pakai anga jong, Pakai a kingai thilpha bol mite alungmong pen ahiuve. Hilou na. Building dan 3 te hin maicham khat a eikou uvin. Achungnung pen dan a chun eipui tou tauvin. Mihao ahiuvin, eigam a dinga mi incheng loi chu ahiuvin. Ahile, adan chungnung pen a chun, mihao te hin mi common room jong ahao uvin. Common room lah a jong chu aha common room pen tah chun kakal doh tauvin. Kei kal, dan 1 kakal chu kakipah. Dan 2 kakal le kakipah diu. Dan 3 kikal diu mi kipah diu. Hijeh chun sang tou deu deu. Asan chena chu van toh kinai deu deu ya. Nom kisa chu o. Kalunga thil khat hung peng chu. Hiche laiya khatvei sunsun aga chon lut pa bon. Kakal sang chena nom kasa kakipah deu deu le. Aneite le achengte ichan a kipah ta diu vem ti kangaitona hung peng khat chu. Hiche laitah chun o kalut tauvin. Common room chu ahung kikhah tan. Asunga chun inneipa, inneinu le achapa tahpen chu kahung tou tauvin. Inneinun lungna chim tah in maicham khat akisemin kong lentah khat ahung houlim ahile. Mitlhi pumin ahoulim in. Kipana thucheng khatcha ajaopon. Lungmonna thucheng khatcha ajaopon. Kihollelna le kichat tijat nangin ahoulim in. Kagelin, leilam nei le gou a ninglhin maijah mi kimopa vang hilou ahi. Lungmonna kiti, kipana kiti hi o. Ineh ichah mai hipon, ithilbol ichonnan eipeh ahi. Amen. Hilou ham na. Imi ilungthim amonna le, ilungthim a kipana kiti inatoh ithilbol in eipeh ahi. Alujanga pat akeng toh geiyin sana kijem jongle, nachonna ahoilou le, nalunga kipana um dehlou ahi. Dia. Nati lou na. Mun khat a chun, o, eimi haosa khat in car hoitah khat achoh in. Car hoitah khat achoh chu kaloite khat in agaloppeh u chu. Haosa mong mong nahi, car hoitah nachoh in kipah um e atile. Maicham agasempeh le, anunga chu aloinun hitia hi asei chu. Sopipa, car hoitah kachoh nahung loppeh u kakipah e. Ahivang hiche car kichoh a kipan ka insung uva nuina mong mong phat kanei tapouve. Ipi ti dan a o. Hiche car tua jong chu kondoh ta chule em. Car kichoh a kipan in kei hi aneinu kahin. Akoma khu numei khat tou jing jing ahi. Kei katou kha naipoi. Tuang chu mi khat apo pa kit ding. Aneinu tou khalou. Aneilou khat tou tou jing. Hichun inneinu hinkho sukha kit. Iga gal vet le kipah um a um jing hiva amau kipah lou na. Hichu thilpha bol talou ji. Ale, nadamna hi, nu le pa te, nungah gollhang ho, nadamna hi, adamlou te panpi nan mang le chun, nakipah ding ahi. Nahatna hi, ahatlou panpina dinga Pathen in mi sanga hatna napeh ahi. Amen. Nahaona jong kiletsahpi louvin, mi vaicha panpi nan mang le chun, nahaona muna kipana namu ding. Nachihna jong hi angolte panpi nan mang inlang. Nabol theina hi abolmote panpi nan mang inlang. Pakai kingai thilpha bol in. Nahoina hi ahoiloute jep nan mang inlang. Nachihna hi achingloute panpi nan mang inlang. Sana dangka tampi nei jongle, ju le sa khamna thei chohna manga, jou le jonna a mangten hoilah kipana mu ding. Lhomcha khat nei jongle, Pakai mai ve a, anei kham chunga thilpha a mangte chun kipana nei thotho chu. Amen. a lakh a crore chunga tou jongle, a lakh a crore jong Pakai kinga thilpha bolna aman louva, thilse bolna ana man a ahile, minsetna angjang dimsetna na kipom ding. Hilou dong na, lunggimna le gentheina tamtah eipeh be thotho. Hichun Pakai a kingaiyin thilpha bolin. Nei vet dan u hoi tahih e kan ngai. Khangdong ho achaina kavailhahna nom ume, naute. O khangdong. Tulai khangdong hon, khangdong lah a itobang khangdong adei uvam tile ahoi hoi adei. Khangdong hon tulai khangdong lah a itobang khangdong adei uvem? Ahoi hoi adei un. Nu le pa ten itobang khangdong adei uvem? Apha pha adei uvin. Government in itobang khangdong adei em? Lekha them them adei un. Pathen in itobang khangdong adei em? Khangdong ho jouse hi Pakai in adei soh kei. Hallelujah. Khangdong ho lah a mi deilou pen hin lang, nu le pan alhen lah a jong alhen lhah pen hin lang, government a dinga jong manmo pen, lah theilou pen hijongle chun, i Pakai in vang namang nom jing e ti vang sumil hih in. Pakai in khangdong ho jouse adei ji. Government in tulai a khai lekha sim nunga golhang ho hasim un bou. Gunchu tah in pang un, nu le pa kineppi nahi uve, nampi kineppi nahi uve, i Pakai jin namang nom ui. Government in building a crore, a crore luna, acheng ding umlou vanga building asah ho khu ipi dinga asah ham? Lekha them ho ding ahi. Bank a government in amang ajang ding umlou banga, sum a crore, a crore a koi ho khu ipi dinga koi u ham? Lekha them ho ding chu. Amen. Kinem le. Pathen nanei le, Pathen songin, Pakai kingaiyin, thilpha bolin, na lekha simna a, O Pakai, phatthei neiboh in. Nanga dinga mi phachom kahi nom e. Kanu le kapa, chate hapan in pang un. Nun aga neh thei ding khangdong um un. Pan aga neh thei ding um un. Nampin aga neh thei ding, i gamin aga neh thei dingin pan lauvin. Tulai khangdong tampi aga neh theilou atam e bou. Aga neh theilou. Nun aga neh theilou, pan aga neh theilou khangdong atam e. Aga neh thei ding um un. Houbung in aga neh thei ding. Amen. I gamun aga neh thei ding. I insungun aga neh thei ding. I pipun aga neh thei ding. Hilou na, i nampin aga neh thei. Aga tuilou tahtah khangdong um e tulai. Pontho tah in pang un. Hoilai muna um jongle Pakai kingai. Thilpha bol un. I damnau, i chihnau, i themnau, huhhing i channau, i kipanau, i sum i pai, chuteng le i toh thei, i bol theina, i hetna, chuteng le i jakai, i nei i gou jouse jong Pakai kingai thilpha bolna a pan la a, tahsan chate, lamkai ho chunga thilpha bol un, lamkai mipi chunga thilpha bol un, mipin jong lamkai chunga thilpha bol. Tulai houbung mite lhahsam nau tamtah hi, houbung in keiyu insunga dinga ipi abol ding ham ti hi gel galdot hih in lang. Pathen cha tahsan cha nahile, keima le ka insung Pathen chaten Christa tahsa houbunga hi ipi kapan lah thei nam ham tin gel in. Houbung in, seimang te seh seh khohsah a, keiyu mong mong eidon lou ti um o chu na. Min kibang le eina ngaidam bou na. Eimi min kahin phah poi. I gam uva houbung mi lhase tamtah kamu chu, keiyu kalunghang in ti. Henu hepa ti chun sei hih tau ngo. Houbung in nang u insunga dinga ipi abol ding ham ti na galdot sangin, nang atahsan cha Pathen cha nahile, Christa tahsa houbunga hi kei le ka insung miten ipi kabol thei ham ti nahol a ahile, nakipah jo ding ahi kati. Amen. Mipi hon lamkai hung tosot uvo. Tulai eimite hi mong mong hi kitosot um behseh lou. Atamjo hi kitosot. Iseisah le, atoh kasot hi chu ahet lou vanga ti ve ta. Adih tah i khol le asut thoi. Lamkai ho jong isut lih mo man uva hing in. Na. Hia chu kitosut sangin kitosot hat ahi chu. Mi toh asut le ti hat doh. Abang khat lon asut lutna aga pei kit nalai. Mi toh asut lutna ipei le kon nom asah ding. Hia chu nuten jong lamkai chairman pu, secretary pu, ahilou pastor pu, ahilou tohkhompi, lamkai ho mipi hon itosot lou le hat lou chu. Itobang mipi kitam jongle lamkai umlouna chu iti machal doh na. Hichun mipin jong Pakai kingaijin, lamkai ho chunga thilpha bol un. Lamkai ho jong mipi chunga thilpha bol in, lamkai le lamkai kah jong Pakai kingai in khat le khat chunga thilpha bol. Ole, insah ten inlhang, inlhang ten insah. Henu le hepa chunga thilpha bol un bou. Kasei tai, nanu jong chomkhat na dinga bou hi, athi kah a bou nanu hiding, napa jong ahin sunga bou napa hiding, athi jou teng nang pa hitalou ding kati chu. Pengthah hile Pathen cha hin tin, pengthah lou le damun cha hiding ta chu, kei pa nang pa hitalou ding. Kaji jong hi kadam sung, kahin sung hon a bou, nupa kahi lhon ding ahin, kathi teng le, athi teng le kaji hitalou ding. Pengthah hile Pathen cha hin tin, apengthah lou hile damun cha hiding ta. Hilou, van gam a kichen umlou. Hichun, ihin sunga, nanu nahou teng le henu ti tau bou. Napa nahou teng le hepa ti tau. Mi bang khat apa jong hepa tilou. Wan chi go dai. Nangong ni ja le ai ma. Apa jong nangong ga. Henu, wan chi go da. Hepa, hoiya nache got ham? Hepa kagil akel e. Henu, chuchu kadei ji. Neibolpeh thei di hepa, ti tan. Neibolpeh lou le, ana ve ta, kalhai mang. Hoilai nalhai mang got? Anu apa dalha a lolhin di hile, chapa vahmangpa lolhing di. Adalhah gamlat chena vaicha a. Adalhah gamlat chena voh vah a pang. Adalhah sot chena voh an ane. Adalhah nalaiya voh an jong kipe kit talou. Ahivanga chuchen alosap jou nunga, apa in a kile le, apan ponsil phapen asilpeh a. Hilou na. Khutjem abupeh a, kengchut asepeh a. Bongnu kivah thao sa anesa. Anomsa pen ta chu la. Apa kom ahin jot le lolhing e. Ilolhin nau chu Christa ahin, ilolhin nau inu le ipa ahi, nanu napa jabol un. Inneipi, inneipu chunga thilpha bol in, inneipun, inneipi chunga thilpha bol un. Iji jong hi, mi ji toh te ji lou ding pate ho. Eiho hin mi ji mu le, as, Nengboi nu, nangpi nahoi cheh cheh e. Eija nu imu le, nangpi kavel le, ivohpiu toh nakilou cheh cheh. Hia chu mi kihol lel cheh cheh ji ahi chu o. Mi ji imu le ga pachat chu, eija ho ivohpiu toh te jiu le, kihol lel cheh cheh. Kapa vin kei vohpi dan eigel tai ti le, kihol lel cheh cheh ji. Nahoi cheh cheh e, napha cheh cheh e. Khat le khat chunga thilpha kibolpeh tou te. Pakai kingai in. Ahile, Pakai kingai a, ibol thei chuna thilpha bol a. Pakai angsung lhun til sopha, tahsan umtah nabol, apha tave ti, ong ngeitah ja ding le, kipaman lal lukhuh sang cheh thei dingin, Pathen in ikitilkhounau athu phatthei eiboh peh tauhen.